Noswaith dda I chi I gyd, felly a chroeso i'r cyfarfod hwn heno. Ar ddechrau yn cyfarfod, rwy am ddefnyddio gweddi o'r adran cymod yn y llyfr gweddiau heddwch a chyfiawnder. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Crist yw ein heddwch ni. Gwnaeth yn un y rai oedd ar wahân. Chwalodd y gwahanfuriau trwy I farwolaeth, a'n hadeiladu yn un corff mewn cymod a Duw, a ddawodd gymod I bwy bynnag sy'n edifarhau ac yn credu. Gan hynny, bydded I ni fyw fel pobl a gymodwyd a'i gilydd. Bydd gyda ni heno, os gweled i'n dda, o arglwydd yn cyfarfyddiad ynghyd. Helpa ni I wrando dy lais yn siarad â ni. A nertha Alun wrth iddo fe gyflwyno I weledigaeth ar ein cyfer ni ac ar gyfer deglwys di. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Felly rydyn ni yn croesawu yn siaradwr gwadd ni, y barchedig Dr Alun Tudur Caerdydd, a mae fe hefyd yn mynd i'n helpu ni I ddeall y thema sydd gyda ni y bythefnos yma, sef dirnad doniau ymlith yn gilydd o fewn i'r eglwysi, I ddeall sut mae Ysbryd Duw yn symud yn ein plith ni fel Cristnogion yn yr eglwys, ac I ddatblygu wedyn ni y doniau unigol yna mae Duw yn ei roi I ni lles y deyrnas yn ein gwlad, yn ein byd. Felly croeso cynnes, Alun, ar llawr, bellach yn agored I chi. Bydd I gweithio nhw I gyd, maen nhw'n cael torri ar eich traws chi yn gwrtais wrth gwrs, os oes unrhyw gwestiynau neu phwyntiau I wneud. Ond os dyn nhw yn mynd yn ormod, gallwch chi roi taw arnyn nhw. Os oes rhaid. Croeso cynnes I chi. Ia, diolch yn fawr I ti, Aled. Diolch am y weddi wrth gychwyn. Di pawb yn nghlywed i'n golew? Ne. A'r ferchog, ac fel oedd Aled yn dweud, torrwch ar yn hawsi os oes yna rhywbeth yn dod i'ch meddwl chi. Diolch I Aled am drefnu y sesiynau yma, sesiynau gwerthfawr I ni ystyried, a dwi'n credu bod Zoom yn agor drws o fôn I fynwy, I ni rannu profiadau a rhannu gweledigaeth, a rhannu pryderon hefo'n gilydd. A diolch I chi am ddod. Dwi'n gwerthfawrogi eich presenoldeb ar nos Mawrth fel hyn. A wrth I mi gychwyn, dwi eisiau diolch I Betty Wyn James am y sesiwn ardderchog yr wythnos dwytha ar yr un testyn. Nes I wylio'r sesiwn a sylweddoli pa mor gynhwysfawr oedd yr hyn ddwedodd Betty Wyn James. Y pwnc wedi osod yn ddestlus, yn gymen, yn sylweddol ac yn ystyriol. Ac wrth I mi baratoi, wel nes I ofo tynnu rhai nodiadau ni wedi sgwennu a'i lluchio nhw mewn i'r bin, lle, da chi bo? Oherwydd do'n I ddim yn awyddus i'r sesiwn yma fod yn ail adroddus, fydd na dipyn bach o orgyffwrdd yn digwydd gan bod ni yn ymwneud ar un maes hefo'n gilydd. Ond mae o ddigon mawr I ni drafod drosodd a throsodd. Mi oedd I wedi agor y pwnc ynglyn â dirnad a datblygu donia yn ein cynulleid fadd. A wedi gosod hynny ar seilia donia naturiol sydd ganddo ni. Pobl o fewn ein cynulleid fadd ni ac yn ein eglwysi ni. Mae yna donia naturiol sydd angen I gweld a'i datblygu. A rhoi cyfleon I bobl I ddefnyddio'r donia sydd ganddyn nhw yn naturiol. Rhain yn donia ymarferol, yn donia, da chi'n gwybod, celfyddydol, cerddorol, barddonol,
bob math o doniau y gellid i ddefnyddio. Ac hefyd y doniau ysbrydol yma Duw yn ei roi i ni drwy'r ysbryd glân. A mae yna ddwy restr o'r rheini yn y Testament Newydd. A'r pwysigrwydd o gydnabod rhain ac i edrych, mae Paul yn dweud weithiau dydy, yn bod ni fod i edrych ar yn gilydd mewn ffordd ysbrydol. Mi ddwn ni at hyn yn y man, ond bod ni'n edrych ar yn gilydd o fewn i Eglwys Iesu Grist a meddwl pa ddonia sydd gan y bobl yma o'n cwmpas ni a pa ffordd y gallai i hannog nhw i weld y doniau hynny hunan, cos mae yna bobl dawnus diymhongar yn ymplith ni sydd ddim yn credu bod ganddyn nhw doniau. A ydych chi'n sylweddoli bod y doniau yma'n byrlymu allan ohonyn nhw. Ac fel cyd Gristnogion, rhan o'n gwaith ni ydy annog pobl eraill i weld ac i ddatblygu y doniau hynny. A mae hyn yn hanfodol yn dyddiau ni, mwyn i'n tystiolaeth ni mewn eglwysi ac mewn cynulleid faedd i fod yn effeithiol ac yn egnïol. Betty Wyn James di gorffan y sesiwn dwytha drwy gyfeirio at bwysigrwydd gweddi, a felly dwi am gychwyn lle y gorffennodd Betty Wyn drwy ategu y pwyslais ar weddi. Mae'n bod ni'n gweddio ynglyn â pethau hyn, a dwi'n mynd i rannu fy sgrin hefo chi rwan. Yn eithriadol o bwysig. Da chi'n gweld yn sgrin i gobeithio? Gwyddwch, da chi'n gweld y sgrin? Dwi'n yn clywed neb? Ydyn. O, diolch yn fawr. O'n i'n disgwyl am yr ategiad o'r tawelwch mawr. Jyst dangos hwnna. Chi'n bod mae hwn ar yn meddyliau ac yn gweddiau ni o ddydd i ddydd. Mewn ali ddiarffordd o ddar City Road yng Nghaerdydd, yng nghanol murluniau bler eraill, mae hwn i'w gael. Ac yn ganwyll llygad y darlun, mae un o brif adeiladau cudd. A'n deigryn ni ydy'r deigryn yma. A mor bwysig ydy gweddi. Dyma'r sesiynaf gan Betty Wyn, atgoffa rhai oedd yn bresennol, adeiladu perthynas, gweledigaeth glir, ildio'r awennau, bod yn ddewr, nid gofyn o'n galw, cymryd camau bach, annog, cydnabod na fydd yr eglwys yn berffaith. A dyma lle o'n i'n gorffan yn cyfeirio at bwysigrwydd gweddi. A mae gweddi fwriadol yn bwysig yn bywyd ni, yn datblygiad ni, ac hefyd yn dirnadaeth ni fel Cristnogion. A Iesu Grist yn dweud, felly gweddiwch chi fel hyn, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. A dyma ydy hanfod gweddi mewn gwirionedd, yn bod ni yn canfod ewyllus Duw, a thrwy hynny yn gallu gweithredu fel eglwysi yn ôl ewyllus Duw. Nid cael Duw i wneud yn ewyllus ni ydy nod gweddi. Nod gweddi ydy bod ni yn gwneud yn ôl efengil, ryfeddol, cariad Duw yn yr arglwydd Iesu, am bod ni yn dymuno i'r ddeiar fod fel yn y nef. Mae'r nef hefo Duw yn y canol, mae yna ddarluniau'n datguddiad yn does, o roen yn y canol, o addoliad, o gyfiawnder, dagra wedi sychu, salwch wedi goncro, cydweithio, harmoni, y cenedloedd yn cydfodoli mewn tangnefedd, dim rhyfel, dim gwrthdaro. Gwneler dewyllus Duw, ar y ddeiar
fel yn y nef. A dyna di deled y deyrnas, ynde? Deled y deyrnas. Chi bod, da ni wedi canu wythnos dwytha, dwi'n siŵr, o doed y deyrnas, neu fel dad yw'n gweddi dair ar ran bob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddydd genhedloedd byd yn un. A phan da ni fel aelodau o'n heglwys leol yn gweddio, da ni'n ceisio wyllus Duw ar gyfer yn cynulleidfa bach ni. Arglwydd byw ti am i ni wneud, ac yn y cyd-destun yna, be di'r doniau da ni angen mwyn gweithredu dewyllus di yn y cwmwd bach yma fe rwy ti wedi'n gosod ni ynddi hi. Wedyn o'n eisiau sôn cyn manylu mwy am ddonia, am yr eglwys. Y gair Groeg, ecclesia, o lle da ni'n cael y gair Cymraeg, eglwys. Ystyr hwnnw ydy, fel da chi'n gwybod, galw allan, ecclesia. Ac felly fod eglwys yn gynulleidfa o bobl Dduw sydd wedi cael ei galw allan i wneud gwaith teyrnas Dduw. A mae'r eglwys, da chi bod yn weledig ac yn anweledig, mae hi yn ddaearol, mae hi yn dragwyddol, mae'n fawr a mi hefyd yn fach. A'r eglwys ydy'n cynulleidfa bach ni. Y bobl yn yn hardal, mae Duw wedi galw at ei gilydd i fod yn bobl iddo fo. A da ni'n uniongyrchol yn dealltwriaeth ni fel annibynwyr, yn uniongyrchol yn atebol i'r arglwydd Iesu Grist o honna ni yn hunan, heb fod na hierarchaeth rhyngon ni a Duw. Ac felly bod yn eglwys ni yn fama a'ch eglwysi chi yn atebol i'r arglwydd. A fod Duw yn galw pob cynulleidfa i'w waith yn y sefyllfa leol mae hi ynddo fo. A da ni angen canfod beth ydy bwriad Duw ar gyfer yn cynulleidfa ni. Un o'r rhyfeddodau hanes Cymru fydda i'n meddwl ydy yr un ffurfiaeth nath ddatblygu o fewn i ymneilltuaeth yr traddodiadau a'r enwadau gwahanol. Yn bod ni'n unffurf iawn o ran strwythur, o ran ffurf addoliad, o ran yn ffurf o ganu. Ac nad oedd na fwy o amrywiaeth wrth i'r eglwysi ymneilltuol ddatblygu dros dydwch ganrif a hanner. Dwi eisiau aros am eiliad i ystyried hyn. Dwi'n mynd i ddangos llun i chi fama. Dyma fo. Y cefndir i'r llun yma nes i wneud o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn. O'n i wedi bod yn siarad mewn cyfarfod a fel fyddwn ni heno, da ni am gael rhyw 2 gyfnod o drafodaeth. A mi o'n i wedi siarad, ac oedden nhw wedi gofyn i mi siarad am ymhrofiad fel gweinidog Ebenezer Caerdydd a'r ffaith yn bod ni wedi gwerthu'r adeilad, nid o reidrwydd ond o ddewis, am bod ni'n addoli mewn canolfan gymunedol, ac o'n i wedi gwneud hynny. Ac ar ddiwedd y cyfarfod oedd yna gyfnod o drafod. A dyma yna un unigolyn lle bynnag oedden ni, yn sefyll ar ei daid a dweud, wel, am lawl, medda fo. Pwy da chi ddod i fama i ddeitha ni sut yda ni fod? Da chi fel alien wedi dod i'n plith ni o Caerdydd na, ac yn meddwl bod beth ganddo chi ddeud i fod o'n berthnasol i ni. Dydy o ddim yn berthnasol o gwbl, da chi'n mynd deall yn cyd-destun ni. A teitl y llun yma di Alien Tudur lle de. Rwy'n bod wedi teimlo fel rhyw ddyn o'r gofod wedi glanio oherwydd bod y person yma wedi niffinio fi yn y cyd-destun yna. Ond nes i ddysgu gwers bwysig bod cyd-destun bob eglwys yn wahanol. Dydy'n ffordd ni oherwydd hynny, y ffordd mae Duw am yn cael ni weithredu ddim yr un fath.
A dydy be mae eglwys yn neud yn Abertawe, a Rhydlewis, a Bangor, a Wrecsam, a Dolgella, ddim yr un fath, ond mae Duw wedi galw'r cynulleidfaoedd yma i dystio iddo fo yn y fan lle maen nhw, a da ni'n gorfod ystyried cyd-destun yn bywyd a'n sefyllfa a'n cynulleidfa. Ac eisiau wyllus Duw yn y cyd-destun hwnnw a chanfod y doniau da ni angen yn y gymuned da ni yn byw ynddi mwyn tystio. Fanta. Dwi'n mynd i gau hwn am eiliad oherwydd swn i'n licio i ni jyst cael trafodaeth bach. So dwi'n mynd i ofyn cwestiwn agoriadol. Nawn ni gael cyfle bach arall i drafod wedyn. Rwan ta, oedd gynnau sleid, dwi wedi diffodd am eiliad. Be ydych chi yn feddwl ydy pwrpas eich cynulleidfa chi? A be di blaenoriaeth eich gweledigaeth chi? Be mae'ch cynulleidfa chi'n da yn y pentref, neu'r wlad, neu'r dref, neu'r gymuned da chi yn byw ynddi? Dewch chi ddadfudo, oherwydd dim ond y meic i sydd wedi dadfudo. Be mae'ch eglwys chi'n da yn y fan lle mae hi lle? Fi'n gweld bod Brian wedi dadfiwto a mae Gwyn eisiau siarad. So. A mae Glenys wedi dadfiwto. A mae John wedi dadfiwto. Da iawn. A pawb mae'n siarad. Gwyn o ddal law gyntaf, Gwyn Ewen. Wel, mi fydd gan yn nhad breges i'w dro, a dwi'n meddwl ar rhywbeth yn yn yr undeb oedd dwi'n cofio'n iawn, a'r thema oedd Crist yn y canol. A mi fydd bwysiadwyd y dywediad ar faner yn y capel ar rhywbeth mi ddath yn wneud deioni ni ddiogwn y Crist yn y canol. A dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn help i ni fel cynulleidfa sylweddoli os nad i ni yng nghanol o gymuned lle dyn ni'n gweithredu, dydyn ni ddim yn effeithiol. A mae'n ymdrech wedi bod byth ers y cyfnod hynny geisio bod yn ganol, a mae'r un llythrenau sy'n calon wrth gwrs a canol. Yn galon y gymuned ac yng nghanol y gymuned ac da ni wedi ffeindio'n ddiweddar bod na rhai sydd ddim yn aelodau yn cydweithio ni ar gyfer beth enghraifft gyda ni Wilnos Wcrain os Wener a dwi'n gwybod bod y siop leol a pob math o bobl felly yn ymuno hefo ni. Maen nhw wedi arfer o'n i bellach yn rhan o'r gymuned. Dwi'n meddwl na dydy hynny ddim yn wir falle bob eglwys erbyn hyn bod e'n anodd iddyn nhw fod yn galon neu'n ganol y gymuned, a dwi'n credu bod hynny'n bwysig o sambarhau. Diolch yn fawr i ti Gwyn. Unrhyw ymateb arall i hwnnw neu ymateb i be mae Gwyn yn dweud? Beth ydy nod amgen eich cynulleidfa chi? Dangos goleuni a chariad Iesu Grist. Ia. Diolch yn fawr. Sian? Oedd Brian eisiau siarad? Wel, o'n i ddim wedi sylweddoli wrth dadmiwto bod fi i siarad, ond dwi ddim yn digwyddiad. Prif amcan eglwys, wrth gwrs, yw cenhadu i geisio cael newyddion da drosodd i'r gymuned. I fi'n gobeithio ynglyn ag gallu manwydd Rhydyman bod yn heglwys ni, yn eglwys gartrefol, lle mae bobl y tu allan yn gallu gweld rhywbeth tu fewn i'n heglwys ni sydd o werth iddynt. Faint o genhadu uniongyrchol i ni'n neud, nawr mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. A wedyn, wrth gwrs, prif pwrpas yw addoli Duw yn eglwys ni. Wrth gwrs, byddwn ni'n meddwl bydde pob eglwys yn addoli. John? Diolch yn fawr. Diolch. Un arall.
Os na un sylw bach arall? Oedd John eisiau siarad? Wel, mae'r sylwadau fel gen i wedi cael ei rybwyll yn barod. A Ifan Alun? Na, dwi'n cytuno efo'r hyn sydd wedi cael ei ddweud felly. Oedd Gwyn yn sôn yn doedd am bod yn ganol y gymuned felly. Jyst gofyn cwestiwn, ydy'n haws i hynny ddigwydd mewn ardal fechan yn ytrach nag mewn dinas felly, ac mae'n debyg mae Alun yn sy'n gallu ateb hynny, beth bynnag felly, nid dweud bod o'n amhosib, gofyn ydy o yn anos, dyna dwi'n ei ddweud, yn holi felly. Dyma pam o'n i'n codi'r pwnc wrth agor ynglyn ag ystyried y cyd-destun yn cynulleidfa. Oherwydd mae rhaid i ni edrych ar yr ardal a'r gymuned da ni'n byw ynddi hi mwyn gweld pa ddoniau da ni angen i datblygu. Ac nid yr un peth ydy Llanuwchlyn, Adre Fach a Caerdydd. Ac felly mae Duw, drwy y gair o'r ysbryd, yn arwain eich cynulleidfa chi mewn ffordd chydig bach o wahanol. Mae'r sylfaenir, un fath fel o Brian yn dweud. Mae'r sylfaen yr un fath a Sian fel cyhoeddi efengil, newyddion da, cariad Duw yn yr arglwydd Iesu. Ond mae'r ffordd yn gorfod amrywio yn y fan lle rydyn ni. Mae'n eglwys ddaru ni edrych ar Grinchtown yma yng Nghaerdydd, ardal bach ar lan yr afon, ac edrych ar y boblogaeth. Mae 20,000 o bobl yn byw o fewn i gyffiniau Grinchtown. A sylweddoli o edrych ar y cyfrifiad dwytha bod 10% o boblogaeth Grinchtown yn siarad Cymraeg. Ac o fewn i'r gymuned, does na ddim eglwys Gymraeg. Ac felly oedden ni'n meddwl, wrach sa'n syniad i ni gychwyn rhyw gyfarfod bach yn Grinchtown. Oherwydd mae yna 2,000 o bobl yna. A mae'n tystiolaeth ni, eglwys Ebenezer, mae'n tystiolaeth ni yn neilltuol i Gymru Cymraeg. Da ni'n darparu hefyd ar gyfer y di-Gymraeg, ond da ni'n teimlo bod Duw yn galw ni i weithio efo rheini. Mae hwnna'n rhywbeth da ni'n gallu wneud, ond dydy o ddim yn rhywbeth mae eglwysi eraill yn gallu wneud. A nid bod beth da ni'n wneud yn well, dwi ddim isio cael yr ymdeimlad o alien Tudur, lle de. Ond mae'ch galwad chi a'ch gweithgarwch chi yr un mor wych a dilys oherwydd na Duw sydd yn galw chi i wneud y gwaith hwnnw. Ydy mae o wahanol, Ifan, yn sicr. Ond dwi am symud ymlaen, diolch i chi am yr ymateb. Canol y gymuned oedd un ymateb, dangos cariad a goleuni Crist oedd un ymateb. Cenhadu a chyflwyno'r newyddion da oedd trydydd ymateb. Dwi am rannu fy sgrin eto, mwyn i ni gael symud ymlaen. Reit, oedden ni fama efo alien Tudur. Rwch chi weld, beth sydd ganddo ni? Da chi'n gweld hwn? Reit. I symud ymlaen, o'n i'n meddwl am gomisiwn yr arglwydd Iesu sy'n rhaid helpu ni i ystyried yn gwaith ac i ystyried wedyn y doniau da ni angen i gyflawni'r gwaith. Fel torri'r got yn ôl y brethyn mewn ffordd o'r gynulleidfa'r bobl sydd ganddo ni. Dwi wedi cymryd darn o'r comisiwn yn Marc a darn o'r comisiwn yn Mathew. Iesu'n dweud wrthyn, tewch i'r holl fyd a ffygethwch yr efengil y greadigaeth i gyd. Sawl a gred ac efedyddir fe gaiff i achub. Ac yna yn yr fersiwn yn Mathew, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Da ni bedyddio hwyn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân.
a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais I chwi. Felly mae Iesu'n rhoi canllaw I ni o cynllun gwaith a yn comisiwn fel Cristnogion. A dwi jyst I defnyddio'r 3 gair yma I grynhoi nhw, datgan, disgyblu a derbyn. Da chi weld, defnyddio datgan o'r bod yn dechrau o da, ond y syniad o bod ni yn cyhoeddi'r newyddion da bendigedig yma i'r byd ac i'r genedl am gariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. A bod ni'n gwneud hynny gan ddefnyddio y doniau sydd ganddo ni, mewn meddwl, mewn gair ac mewn gweithred. A mae hwn yn syth yn gofyn, ydych chi'n bobl enillgar? Ydych eglwysi chi yn eglwysi enillgar? A rydyn teimlo na un o'r pethau da ni'n gorfod I ddysgu, neu dwi wedi gorfod I ddysgu ydy, peidio bod yn amddiffynol fel Cristion Cymraeg, a gweld pethau fel bygythiad i'r dystiolaeth ymneilltuol Gymraeg. Da ni'n gwneud datganiad ac yn cyhoeddi'r newydd da yn ffyddiog bod Duw yn gwneud I waith. Da ni'n plannu hadau yng nghalonnau pobl, a'n gobaith ni ydy bydd yr ysbryd glân yn gwneud i'r hadau egino a thyfu a dwyn ffrwyth y mywydau pobl. Rach gallwn ni drafod nes ymlaen, da ni weithiau di mynd yn amddiffynol fel Cristnogion Cymraeg, a gweld newid fel bygythiad i'r ffydd Gristnogol ac i'r dystiolaeth Gristnogol sydd ganddo ni. Gweld pethau sy'n diwylliannol wahanol fel bygythiad i'n ffordd ni o fynegu'r ffydd. Gweld pethau fel yr iaith Saesneg fel bygythiad I ni. Yn hytrach na bod ni'n ystyried sut allwn ni fel eglwysi Cymraeg fyw efo parch at yr iaith Saesneg gan gadw at y ffaith bod Duw yn galw ni dystio drwy gyfrwng y Gymraeg I Gymru Cymraeg a bod hwnnw'n rhywbeth cwbl ddilys. Neu bod ni'n amddiffynol ynglyn â'n ffurf o addoli, yn ffurf o ganu, bod caneuon newydd neu arddull newydd o gyfeilio yn fygythiad i'r ffydd Gristnogol pan nad ydyn nhw. A fod Duw yn gofyn I ni chwilio am ddoniau mewn pobl I gyhoeddi'r newydd da mewn ffordd sydd yn berthnasol i'r diwylliant yn 2022. Wedyn yr ail beth yn y comisiwn ydy'r syniad yma o ddisgyblu yn yn eglwysi ni. Neu hyfforddi, gwnewch ddisgyblion, a mae hwnnw'n andros o ddiddorol yn dydi. Bod Iesu'n dweud, da chi'n coeddi'r efengil ac yna da chi'n gwneud disgyblion o'r bobl sydd yn ymateb. Mae'r pwyslais ar fod yn enillgar ar fod ymestyn allan a mae rhywbeth mae rhaid I ni ganolbwyntio arno fo yn yn eglwysi yn y blynyddoedd nesaf yma. Sut yda ni yn meithrin yn hunan I fod yn enillgar a rhan o hynny ydy hyfforddi yn gilydd ac annog ffydd yn yn gilydd. Edrych ar bobl a canfod I doniau nhw ac annog nhw I ddefnyddio'r doniau hynny yng nghyd-destun y ffydd Gristnogol. Y tu ôl I fi fama mae gennau gasgliad o gofiannau arweinyddion ymneilltuol a dwi wedi gyfyngu fo i'r 4edd ganrif ar 15, da chi fod, John Elias, Gwilym Hiraethog, John Thomas, yr enwogion oedd yn arwain. Ac yn lot ohonyn nhw, mae I taith nhw fel arweinyddion yn eu heglwysi yn cychwyn drwy un o'r aelodau hun ddeud, wel, drychwch ar gofiant Williams o'r Wern, oedd o'n mynd I gapal Pen Stryd wrth ymyl Trawsfynydd.
Ac un diwrnod, dyma na un o'r heniriaid neu'r diaconiaid, mae'n siŵr, yn mynd ato fo dweud, gwranda, dwi'n meddwl bod gen ti ddawn i ddarllen i ddechrau, da chi'n gwybod? Fysa ti fodlon darllen. Ond allwn ni gymhwyso hynny i gyd destun bob math o ddonia. Lle da ni yn edrych ar bobl yn y gynulleidfa, beth bynnag ydi hoed nhw a meddwl, rwan ta, beth di dawn y person yma? Chi bod y scouts pêl-droed yma, mae yna rhyw dîm mawr o Ewrop yn does yn mynd i gychwyn academi yma yng Nghaerdydd. A mae tîma fel Lerpwl a Manceinion, hefo scouts yng Nghymru, yn mynd i weld hogia ac enod ifanc yn chwarae pêl-droed. A pan maen nhw'n gweld dawn, maen nhw yn gofyn fysa nhw'n licio dod yn rhan o academi y tîma. A da chi'n meddwl weithiau, ddyla bod ganddo ni berson yn yn eglwys sydd yn scout, donia, ac yn meddwl am bobl yn y cyd-destun hwnnw. Dydy o'm yn donia'n unig yn cyd-destun siarad yn gyhoeddus neu pregethu neu weddio neu darllen. Ond da ni'n edrych yn ehangach na hynny, dydy. Gwasanaethu, llety garwch, pethau ymarferol. A bod gynnon ni scout yn ffeindio ac yn meddwl am y donia. Datgan disgyblu, da ni'n disgyblu a hyfforddi yn yn hoedfaon o addoliad, drwy astudiaeth Beiblaidd, drwy gwrgweddi, drwy gyfarfod hefo pobl a siarad am y ffydd yn fwriadol, a nid jyst siarad am y tywydd. A wedyn y trydydd peth o gomisiwn yr arglwydd Iesu ydy derbyn ynde. Gwnewch ddisgyblion gan i bedyddio yn enw Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. A mae bedydd yn arwydd bod chi'n perthyn i deulu Iesu Grist. Ac felly mae'r eglwys i fod yn le cynnes, croesawus, sydd yn dangos cariad a gofal at bobl sydd yn ymuno hefo ni. Sgynnon ni donia felai, da ni gweld donia felly mewn pobl, bod nhw'n gynnes, bod nhw'n wresog, bod nhw'i hunan yn ddeiniadol wrth ymwneud â phobl eraill. Mae yna rei pobl yn does sydd yn gallu uniaethu efo pobl eraill. Pan da ni'n dilyn Iesu, da ni'n gwneud ar ben yn hunan, ond da ni'n rhan o gymuned ac o deulu Duw. Oedden meddwl am hynny weithiau yng nghyd-destun, dach chi'n cofio? Rhaid eich geni chi drachefn i'r Iesu'n dweud. Mae pobl yn dweud, o mae hwnna'n unigolyddol iawn yn dydy, rhaid eich geni chi drachefn. Ond pan da chi'n meddwl am y peth, dydy o ddim pan mae babi'n cael ei eni. Mae'n cael ei eni i deulu'n dydy. Mae'n cael ei eni i gymuned. Yna fabi di eni yn Ebenezer, nid yn Ebenezer, gan un o deuluoedd Ebenezer wythnos dwytha. A mae'r babi bach yna rwan yn dod yn rhan o'n cymuned ni. A pan mae rhywun yn rhaid eich geni chi drachefn, pan mae rhywun yn dod i ffydd, yn cydnabod Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr, maen nhw'n rhan o'r gymuned. A da chi'n gwybod, pan mae rhywun yn chwilio, pan mae rhywun hefo diddordeb, pan mae pobl yn llawn cywreinrwydd at y ffydd, mae yna ddonia i bobl groesawu pobl felly i fod yn rhan o'r gymdeithas sydd yn mynd i arwain nhw'n bellach ar hyd llwybr ffydd. Felly yn y comisiwn, mae yna ganllawiau clir ynglyn â cyfeiriad yn gwaith ni fel eglwysi lleol a byd eang yn cyhoeddi'r newydd da, yn hyfforddi ag annog ffydd, ac hefyd yn croesawu a dangos fod pobl yn perthyn. Ac fallan y cyd-destun yma, da ni yn chwilio am y donia ynde. Fel bod ni'n gweld donia sydd yn helpu i gyhoeddi'r newydd da, mewn meddwl, gair a gweithred, sydd yn helpu ddisgyblu, bod math o ddisgyblu neu hyfforddi'n gallu digwydd, a pobl wedi donio, ac hefyd yr croesawu a'r derbyn a meithrin
bod rheini yn gyd-destun arbennig. Ond so dwi'n mynd i gau hwn eto, cos dwi'n methu gweld eich gwynebau chi. Dwi'n bod os na neb yna pan mae hwnna wedi hygor. O, da chi dal yma. Reit, na ni gael trafod. Os oes yna rhywbeth di taro chi, gwyddwch allan, da chi bo? Neu dydwch ai rwan, fedri di ymelaethu neu fedri di esbonio, neu bod chi di cael profiad tebyg yn y cyd-destun yna. Da chi bo be, mae canfod doniau mewn cynulleidfa yn y diwedd yn golygu newid. Mae'n golygu newid. Mae canfod doniau yn ein gilydd yn golygu bod ni'n colli'r rheolaeth. A dwi'n yn siŵr bob amser os yda ni yn gyffyrddus ar golli'r rheolaeth. Bod ni'n hoffi bethau fod yn daclus, yn dwt, a bod ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond nid felly mae Duw yn gweithio'n aml iawn. Gwneler dy hewyllus ydi o. Nid gwneler ein hewyllus. A na i jyst gofyn cwestiwn i'ch annog chi i ymateb. Ydych chi'n barod am newid? Oherwydd mae canfod doniau yn golygu bod na newid yn gorfod dod. Ac os ydych chi'n barod am newid, bysach chi'n hoffi gweld rhywbeth arbennig yn newid? Os ydych chi am ddweud gair, fydd eich chi ddadfudo yna. Dwi'n meddwl na'r her fwyaf sydd wedi gwynebu'r her fwyaf na ni'n ystod y cyfnod clo ydy'r defnydd o oedfawon Zoom. A dwi yn cyfadda do'n i ddim yn berson technegol o gwbl nes ces i'n perswadio i fynd ar y Zoom. A dwi'n meddwl na'r her fwyaf sy'n yn wynebu ni ar hyn o bryd ydy. Mae yna gymaint o bobl wedi addasu mewn ffordd i dderbyn yr oedfawon Zoom. Ond mae yna rei eraill wedyn sydd jyst wedi cadw yn hollol glir oddi wrthyn nhw ac yn teimlo da ni'n colli'r cyfle i gymdeithasu. A fedrai ddeitha chi am un ardal, wel, ynghylch Pwllheli, na i'm enwi de, ond mae'r gweinidog yma wedi bod yn gwneud oedfa yn un o'r capeli bron bob Sul mewn gwahanol gapel. A mae o'n cael 6 neu 7 yn y capel. And ar yr un pryd mae o'n cael tynnu am 100 ar y Zoom. Mae'n mynd i fod yn broblem rwan. Ydy yr eglwysi yna yn mynd i gario ymlaen ar y Zoom bob dydd Sul? Ynta fel arall. A dwi wedi trio yn y 2 eglwys sydd gen i, Penlan, Pwllheli a Nefyn, mynd yn ôl i'r hen ffordd, ond cynnal oedfa Zoom ryw unwaith y mis mwyn trio pleisio pawb de. A mae'n anodd. Ond dwi'n cael o leia 6-7 yn fwy o bobl ar y Zoom na fydd yn dod ar y Sul. Maen nhw'n medru dod ar y Zoom, ond dyn nhw'n yn barod i ddod yn ôl i'r capel. Dwi'n meddwl bod hwnna'n goblin o her sydd yn gwynebu ni gyd ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl os yna rhywun arall efo problem debyg gallu. Diolch Glenys. Bysa rhywun arall yn licio ymateb ar wahân i Glenys, allan ni ddwn ni nôl at be oedd Glenys yn dweud mewn eiliad. Byddwn ni'n meddwl bod hi'n bwysig i eglwys i symud mlaen gyda'i gilydd, gyda'i aelodau symud mlaen gyda'i gilydd
yn hytrach i neu ddau berson yn meddwl, ond mae angen newid yn y ffordd hyn neu'r ffordd yna. A wedyn rhan fwy o'r eglwys, efallai yn tynnu nôl neu ddim yn cytuno. So mae'n bwysig iawn i eglwys i fynd mlaen gyda'i gilydd, gyda'r aelodau gyda'i gilydd. Ydy yn sicr. Yng Nghas Newydd, ni'n wneud, amser bod yr canllawiau yn caniatáu, oedfa yn y capel, a wedyn ni hefyd yn gadael i bobl i ymuno o adre, achos does dim pawb yn gyfforddus i ddod nôl i'r capel eto. Ond credu bod yn bwysig falle i gynnig i bobl beth maen nhw am yn hytrach na ni'n dweud bod rhaid i bobl i ddod nôl i'r adeilad, achos mae'n amlwg bod llawer o rai eisiau clywed y neges, ond am ryw o resymau teithio beth bynnag ddim yn hapus i ddod nôl i'r adeilad ar hyn o bryd. Efallai byth, chmod, oedd Glenys yn sôn am rhyw 100 yn cysylltu mewn trwy Zoom, a rhyw 6 yn y capel yn credu os glywes i'n iawn. Wel, byse'r Zoom yn gorffen a fyddai'r 100 yna yn dod i'r adeilad a mwy na thebyg na bydden nhw. Dwi ddim yn gwybod. Diolch, Sian. Un sylw arall cyn ymateb. Carin. Fi wedi dadfiwtio fi'n credu, Da ni clywed chi. O'n i'n meddwl, un peth mae defnyddio Zoom wedi wneud, fi'n meddwl, yw bod bobl yn gallu ymuno a gwasanaethau a chapeli, eglwysi, heb bod yn aelodau. Dawir, ie. Dros y cyfnod clo, fi'n hunan, fi wedi ymuno a eglwysi yn Llundain yn ei cyfarfodydd ag eglwysi yn agosach hefyd, wrth gwrs, ynddo fe. Ond dwi ddim yn aelod yn yr eglwysi hynny. So, yn draddodiadol, i ni mynd i'r eglwys le i ni'n aelodau. A hefyd ambell waith, fi yn meddwl ambell waith, bod chi'n rhan o deulu'r eglwys, a mae bobl yn groesawgar ac yn gyfeillgar, a mae yn rhyw yn rhoi teimlad cyffyrddus. Dyw e ddim o reidrwydd yn le groesawgar i'r ardal, falle, i bobl eraill yn yr ardal sydd ddim yn aelodau'r capel hynny, neu'r eglwys hynny. Dyw capel ddim bob amser yn groesawgar i bawb, de. Ie. Diolch i chi. Y nifer o ymatebon yn fanna ar ôl i Glenys siarad. Wrth gwrs, mae Covid wedi gorfodi ni newid yn dweud. Da ni'n wedi cael dewis, ond gorfod addasu. A wedyn mae rhaid i ni ystyried, fel cynulleidfa fawr unigol a lleol, sut da ni'n teimlo yma Duw, sut mae'r ysbryd glân yn tywys ni symud ymlaen o'r fan yma. Oherwydd, wrach bod y 100 yna, sgynna i ddim syniad sydd ar Zoom rywle nghyffinia Pwllheli. Allan nhw fod o rwla yn y byd. Fel Carin yma mewn cysylltu. Ac felly, wel, fe trefyn trwy dweud, mae o'n rhyw ffurf o addoliad a tystiolaeth, ond cwestiwn arall ydy o'n eglwys lle os ydyn nhw dros bob man. Ac da ni wedi gorfod dysgu doniau newydd technolegol yn benodol, ond rwan da ni'n mynd i gyfnod gobeithio ôl Covid, lle da ni'n gorfod penderfynu sut da ni'n mynd i gario ymlaen ora, hefo'r doniau newydd, i'r dyfodol. Be di ewyllus Duw yn hyn?
Mae yna rei cyfarfodydd ganddo ni sydd wedi gweithio'n ardderchog, a 2 ydi cwrgweddi. Mae yna fwy yn dod i cwrgweddi ar nos Lun rwan ar Zoom nag oedd cyn Covid. A mae cyfarfod diaconiaid yn gweithio yn ardderchog. Dwi'n gallu rhoi nhw ar mute rwan. Na, tynnu'ch coes chi dwi'n hwnna. Ond mae cwrdd diaconiaid yn gweithio. Ydych chi'n gael o teithio am 20 munud. Ffeindio lle barcio. Noson Eiafol yn Tachwedd. Mynd i'r cyfarfod. Hwnnw'n mynd yn hir. Nôl i car ac adra. A dwi'n meddwl bydd rhai pethau'n aros ar Zoom am weddill yn hoes ni. Ond mae di pethau eraill falla ddim yn gweithio cystal. Ac un o'r heina di'r ymdeimlad o gymuned eglwys leol a'r gymdeithas na sydd yn hanfodol dwi'n teimlo o sul i sul. Mae ganddo ni, dwi'n teimlo bod ganddo ni frwydr hefo traddodiad hefyd yn yn eglwysi ni. Os da chi yn newid bethau, ac os ydy pobl a doniau arbennig am newid pethau, a mae o yn codi tensiwn weithiau fewn i gynulleidfaoedd, lle mae'r traddodiad yn bwysicach na y datblygiad. Na i roid stori i chi. Mae hon yn mynd nôl flynyddoedd pam nad oeddwn i weinidog yn Caerdydd, o'n i weinidog yn rywle arall. Ac oedd gennai ffrind oedd yn gweithio i eglwysi Cristnogol mewn ardal benodol. A dyma hi'n cychwyn clwb ienctid yn yr eglwys wledig yma. A dyma ddim clwb ienctid wedi bod yno ers degawdau. A oedden nhw'n festri capel ac o'na griw da wedi dod i'r cyfarfod cyntaf o bobl ifanc. Oedd wedi synnu wrth yr ymateb. A oedden nhw'n cael panad, a dyma nhw'n mynd i'n ôl bwrdd o'r capel. Gosod y bwrdd yn y festri. A dyma cychwyn y clwb ienctid yn mynd yn ardderchog. Gosod bob dim yn ôl yn ei le. Sul dilynol oedd hi yn yr oedfa. A dyma un o'r arweinyddion yn gofyn iddi hi, darich chi symud bwrdd y cymyn ar gyfer y clwb ienctid. Doedd arni symud bwrdd y cymyn. Darich chi ddefnyddio fo hefo cwpanna poeth o goffi. Do. Ond mae yna staen ar yr bwrdd cymyn. A ddyle hynny ddim fod wedi digwydd o gwbl. A oedd y ferch ma'n torri chalon chydig bach oherwydd bod yr arweinydd yma wedi ymateb yn negyddol i rhywbeth gwych a chadarnhaol oedd wedi digwydd i'r gynulleidfa bach honno am y tro cyntaf. Sef bod yna griw o bobl ifanc wedi dod at ei gilydd. Ond mi oedd y syniad bod bwrdd cymyn yn sanctaidd, sydd yn gwbl anysgrythurol, yn bwysicach i'r person na diolch i Dduw bod yna bobl ifanc wedi dod at ei gilydd. A da ni'n canfod y tyndra yma weithiau dydan yn yn heglwysi hefo newid a gwybod bod angen i ni newid a gwneud pethau wahanol a sut mae pethau wedi bod a'r ffordd da ni yn ei wneud o. A dwi am gloi drwy, na i jyst rhannu 2 beth efo chi. Dewch chi mi weld, beth di'r un nesaf sydd gen i. Nath Betty Wyn gyffwrdd â hwn, y syniad o drosglwyddo'r fantell wrth meithrin donia. Y stori yma'n cyntaf brenhinoedd pennod 19. Os gewch chi gyfle, darllenwch y stori am y proffwyd Elias yn trosglwyddo i fantell i'w olynydd. Wedi ddolmadael oddi yno, cafodd Eliseis fab Saffat yn aredig a 12 gwedd o'i flaen. A cyntau gyda'r 12fed. Wrth fynd heibio, taflodd Elias ei fantell drosto
Gadawodd yn taerychen a rhedeg ar ôl Elias a dweud, gad i mi ffarwelio am tad a mam, ac mi ddof ar dôl. Dywedodd wrtho, dos yn ôl, beth a wneithim i ti? Aeth yntain ôl a chymryd y wedd ychen a'i lladd, berwi'r cig a ger yr ychen, a'i rhoi'r bobl i'w bwyta. Yna fe ddilynodd Elias a gweini arno. A'r proffwyd Elias yn symbolaidd hefo'r fantell yma, yn trosglwyddo y gwaith proffwydol un iau na fo, un oedd wedi gweld oedd hefo doniau arbennig, sef Eliseis. Ac fe gymrodd o y fantell a gwneud gwaith proffwydol yn ei ddydd. A mae rhaid i ni ystyried yn gyson trosglwyddo mantell cyfrifoldeb yn yn heglwysi i bobl eraill. A dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth llesol i wneud hyn yn gyson, nad ydy pobl yn gwneud swydd am ormod o amser, ac bod swydd yn mynd o naill i'r llall, bod o'n gallu mynd yn ôl ac ymlaen. A dwi'n meddwl heddiw bod o'n eithriadol o bwysig o drosglwyddo cyfrifoldebau a gwaith, os oes ganddo ni, i bobl iau. Nes i'n sylweddoli hyn tan o'n i yn ym 50au, dwi yn 60au erbyn hyn. A dyna pryd nes i sylweddoli, mae rhaid i mi fel gweinidog gamu nôl a ffeindio pobl iau na fi fy hun i wneud bob math o bethau. Oherwydd un, mae Duw yn ei donio nhw. 2, mae yna ddyfodol wedyn. A 3, wrth fynd yn hun, yn gwaith ni ydy annog a trosglwyddo mantell cyfrifoldeb i bobl eraill. A weithiau mae rhaid i ni, siarad yn anffurfiol hefo bobl falla sydd wedi parhau o'n cynulleidfa ni. Maen nhw dal ar y llyfrau, dyn nhw'n dod bellach, neu pobl ifanc fuon yr ysgol Sul. A dweud, ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod gen ti ddawn arbennig y fama. Dydwch efo technoleg, hefo Zoom, hefo PowerPoint, hefo recordio, hefo cerddoriaeth. Bod ni'n dweud, gwranda, mae gen ti ddawn, fedri di ddefnyddio y ddawn honno o fewn i'n cynulleidfa ni. Am bod ni trwy wneud hynny yn trosglwyddo'r fantell ac yn dirnad doniau i'r dyfodol. A wedyn i gloi, byddwch fentrus, byddwch yn anturus, oherwydd ffydd grisnogol sydd ganddo ni. A nid yn gwaith ni ydi o, ond gwaith Duw ei hun. Stori hyfryd sydd yn troi yn meddwl i yn gyson ydi Pedr. Ond ar unwaith siaradodd Iesu a hwy, codwch i'ch calon, my fi yw, peidiwch ag ofni. Atebodd Pedr ef arglwydd, os tydi yw, gorchymyn i mi ddod atat ar y tonau. Medda Iesu, tyrd, disgynodd Pedr o'r cwch a cherddodd ar y tonau a daeth at Iesu. Pedr yn mentro mewn ffydd i'r anwybod ar air Iesu Grist. A da ni angen gwneud hynny heddiw yn dydan. Ffydd ydy golygu mentro ar air Duw i'r anwybod. Da ni'n siŵr be fydd y canlyniad. Da ni'n siŵr be fydd yn deillio allan o'r hyn da ni'n ei wneud. Ond mae rhaid i ni fentro mewn ffydd yn cenhadaeth ac yn bywydau fel eglwys i feithrin a dirnad y donia yn cynulleidfa. A beth sy'n bob amser yn ynghalon o nogi fi a rhyfeddu fi ydy bod Duw di dewis chi i fod yn dystion iddo fo yn y Gymru anghrediniol ôl Covid 2022. Diolch di dewis bobl arall, ond mae di dewis chi yn y gynulleidfa, da chi'n rhan ohoni hi. Hynny yw, mae gan Dduw ffydd yno chi i wneud i waith. A mae rhoid yr addewid bod yr ysbryd yn gweithio yno chi. A dyna fo'r hyn oedd gen i rannu. Os da chi eisiau ymateb, swn i'n falch iawn pe tasa chi'n gwneud, neu'n gwneud rhyw sylw neu'n rhannu profiad neu gofid
neu gweledigaeth sydd ganddo chi. Oherwydd drwy hynny, da ni'n ysgogi yn gilydd ac yn sylweddoli a da ni gyd yn rhan o waith teyrnas Duw. O'ch chi'n sôn am drosglwyddo dyletswyddau. Dwi'n mynd i wahanol gapeli ar y sil ac ambell waith a'n meddwl, wel, jiw, fi o'r ifanca fan hyn heddi to. A beth sy'n achosi pryder yw bod na neb i drosglwyddo. A chi'n meddwl, wel, os byddai'n dod nôl fan hyn mewn 5 mlynedd, beth fydd y sefyllfa? Mae hynna'n sylw ddigon teg i lot o'n cynulleidfaoedd ni dydy. Falla bod yna eraill yn profi'r un peth o fewn i'w eglwysi nhw eu hunan. Y trenu yw, dwi'n teimlo weithiau, dyw'r aelodau sydd yn y cwrdd ddim yn sylweddoli'r perygl. A maen nhw'n just, o na, ni'n gallu cadw i fynd, ni'n cael cwrdd bob dydd Sul. Ac sy'n mysau wneud dim byd. Wel, ni eithri hwyr os na newn ni rhywbeth. Gwneud. Yn sylweddoli hynny a gweithredu ar hynny sydd angen. Oes. Diolch, Joan. Rhywun arall yn teimlo hynny? Neu di cael profiad gwahanol? Mae'n fwy heriol neu fwy anodd os taw criw bach sy'n mon eglwys yn hytrach na grŵp mawr o bobl yn credu. Mae rhaid estyn allan i gael trial denu mwy mewn, os dwi'n bosib, ie. Diolch, Sian. O rywun arall am siarad hefyd? Mi ddywedodd Parch Lloyd Roberts oedd yn wneud o mlaen i wrth gwrs a fe nath yn annog i, neu fydden ni ddim wedi cymryd y cam nes i. Mi ddywedodd o'r pulpid, un o'r dywediadau gorau dwi wedi glywed erioed mewn capel, ystyried lot o bethau ni wedi drafod fan hynno. Mae rhaid i ni ofalu, meddwl Wilbur, bod traddodiad ddim yn mynd yn fynwent i ni. A ni'n meddwl bod e'n ddywediad arbennig wedig o ddyn o ystyried bod e'n perthyn i genedlaeth wahanol i fi, achos dwi'n cofio pan o'n i'n dechrau fe rhyw giw arweinydd a dweud, wel, allai ddim wneud o Wilbur yna fi, allai ddim pregethu, ydych chi anhad yn pregethu, gwranda mewn efo'r thai. Oedd y dad o fi'n pregethu oes wahanol, mae rhaid i ti pregethu gyfer yr oes sydd i ddod. Ac am ddyn, hi'n lawer na fi, oedd ei weledigaeth o'n i'n teimlo'n rhywbeth nath yma'r swatio i beth bynnag heb hynna, falle fyswn ni ddim wedi mentro, ond mae yna lot o bethau diddorol di dweud yma hynno, mae yna lot o sefyllfa ôl Covid angen trafodaeth. Sian yn ei lot o bwyntiau angen yn bobl sydd ddim yn barod i ddod yn ôl, a dwi'n meddwl bod rhaid dwi'n derbyn hynny, beth yna dwi'n meddwl bod rhaid i ni fel eglwysi dderbyn hynny. Ond mewn lle mae cynulleidfaoedd yn wan, falle, mae hynny'n digwydd yn gwanhau nhw hyd yn oed yn bellach. A mae hynny'n broblem. Hefyd, dwi'n credu bod rhaid i ni sylweddoli bod pob eglwys yn wahanol. Oes. Mae gyda fi 2 eglwys. Dwi'n edrych o gwmpas, mae Catrin, mae fi hi'n ymwybodol o'n ardal i. Mae 2 eglwys yn wahanol. Ac mewn sefyllfa wahanol, yn symud ar sbyd gwahanol, falle. A dwi'n meddwl bod hynny hefyd yn rhywbeth sy'n rhaid i ni ystyried. Dim pwynt i fi fynd lawr at un ohonoch chi yn eich eglwys chi. Dyma dyn ni, mae'n gweithio'n gret i ni. Wel, does dim garanti wrth gwrs cyffwrdd ar un oedd ti'n dweud ar y cychwyn ynddo. Does dim gwarant bod e'n mynd i weithio un neb arall. Mae hwnna wastad, ond dwi yn meddwl bod e'n beth da i rannu arferion da. Dwi'n cofio yn y cyfarfodydd yn y cyngor, Ifan Alun ac Arwyn ar hanner ei arferion da, gyda nhw'n Llanuwchlyn, ac oedd e'n beth da i ni i glywed ac i gario nôl ac i drio'n hunain. Ond dwi'n yn gwybod mae'r dyfodol mor fregus oherwydd dwi ar fi yn edrych yn debyg gyda fi rhyw hanner dwsin o bobl ifanc sydd yn mynd i ddod yn aelodau dros y pas, dwi'n meddwl yn ewn o gyd. Ond dyn nhw ddim yn dod i'r oedfa fel dyn ni wedi arfer a oedfa. A dwi'n meddwl fel oedd ti'n dweud, beth bynnag sy'n rhaid i ni newid, mae rhaid i ni fod yn agored
i newid yr un mwy nhw. Fyddwn ni ddim yma, fel y ti'n dweud am ddilyniant, dyw bobl i ddod ar ôl ni. Dwi'n gweld capeli lle mae un dyn yn rhedeg y cwbl lot, mae hwnnw'n mynd yn sal, mae hwnnw'n yn dost neu beth bynnag, a dyna'r cwbl yn dod i ben. Allai enwi 3 neu 4 capel. A mae'n siŵr bod rhywun, John Williams y dipyn, hun a fi yn gallu enwi mwy, mae'n siŵr lle mae hyn wedi digwydd. Ond yr ochr arall i'r geiniog ydy, fel John dweud, am yr odrydd allai bobl i gymryd drosodd ag i wneud. Dwi'n poeni braidd bod fi'n braidd yn besimistaidd, dwi'n poeni braidd, ond dwi'n eitha gobeithiol, mae yna bobl allan yna, yr efo Glenis yn sôn ar y Zoom ac yn y blaen, yna bobl wedi bod yn dod mewn sydd ddim wedi bod mewn capel esblynyddodd. Dwi'n anfon myfyrdod allan i gyd fynd erbyn hyn a bregaeth ar y sil, yn myfyrdod ar y sil, achos dwi'n credu bod angen priodi'r hen ar newydd. Dyna sy'n eisiau ni ddysgu wneud, a dweud y gwir, bod denu cynulleidfa, dyw cau un ag agor un arall, ddim o angen rheidrwydd, ddim wedi weithio. Dwi wedi siarad digon os. Diolch i ti gwyn na sylwadau gwerthfawr iawn gen ti'n y fan yna, ynglyn â gymaint o bethau. Ac ni licio hwnna, rhaid ni wylio rhag ofn i draddodiad bod yn fynwent i ni. A mae rhaid i gynulleidfaoedd hefyd beidio meddwl bod oherwydd bod nhw'n fychan, oherwydd bod nhw'n lleihau, nad ydy yr hyn maen nhw'n wneud yn ddilys. Mae haddoliad nhw, mae safiad nhw, mae tystiolaeth nhw dal yn ddilys lle ger bron yr arglwydd. A mae'n rhwydd i fynd yn ddigalon, ond mae'r hyn maen nhw'n wneud yn dal yn dderbyniol ac yn bwysig i'r arglwydd. Ac wrth gwrs, da ni'n meddwl am sefyllfa rhai eglwysi, ddaru nhw gael ei agor a'i hadeiladu pan oedd y gymuned yn wahanol. Byddai'n meddwl yn aml, da chi bo, hynna fwy yn Tabernacl Llanrwst, ac oedd yn un o 16 o blant. Nath o briodyn o Mrs Beckett, un o'n aelodau fi'n Wrexham, sa Mrs Beckett yn 120 erbyn hyn. Ond sa gynnwch chi 10 teulu efo 16 o blant. Gynnwch chi land capel. A mae yna resyma syml pam bod capeli wedi gwagio. Mae teuluoedd lot llai. Ac wrth gwrs mae symudiad wedi digwydd o ran poblogaeth. Ac felly mae rhaid i ni ystyried fod Duw yn codi cynulleidfaoedd i gyfnodau hefyd. Wrach di am y wirionedd cyffyrddus i ni bob amser. Ond lle mae'n ysgrifenedig fod eglwys i fod wedi bodoli am 100-200-6 mlynedd. Dydy o ddim yn wir lle. Ond heddiw be mae Duw yn galw ni wneud. Be di ewyllus Duw heddiw 2020 ôl Covid yn yn heglwys ni. Wedyn dyna fo. Diolch i chi am y sylwadau gwerthfawr. Dwi wedi gwerthfawrogi bod chi wedi ymateb. A na i roi rawena nôl i Aled. Diolch yn fawr am agor yn meddyliau a'n harwen i drwy'r y cynnwys yna, Alun. Oedd yn ddiddorol bod chi wedi mynd at lyfr cyntaf Brenhinodd at y darlun hwnnw o Aleias yn cyflwyno'r awennau ymlaen i Elis Eis. Achos beth oedd yn haro i wrth i chi edrych ar y darlleniad hwnnw, oedd Elis Eis wedi cael i alw nid mewn cyd-destun o addoliad, ond oedd e mwys i waith pob dydd. Pan ddath y proffwyd ato fe a dweud, sgwla, dy swyddogaeth di yw hon, bellach. A falle bod angen i'n unne yn bywydau fel pobl ddew oedd i fewn yn cynulleidfiadau i ystyried hynny hefyd bod bywyd yr eglwys yn ymestyn llawer fwy na dim ond yr awr yna ar y sil, ond yn bod ni'n medru adnabod yn gilydd y ffaith bod na ddyfodol fan hyn yn bywydau bob dydd yn ogystal â'r amser pan rydyn ni'n dod at yn gilydd. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyflwyniad hwnnw, Alun. Gadewch i ni gau yn amser gyda yn gilydd drwy weddio. Diolch i ti o ysbryd y tangnefedd.
am dywys ni ar hyd y llwybrau cyffroes yna, o weld bod yna ddyfodol i waith dy deyrnas di. Boed i ni i gyd yn rai sy'n barod i geisio dy ffyrdd di, i geisio dy drefen di ar gyfer y dyfodol. A helpa ni, drwy nerth yr ysbryd glân, i weld yno ni'n gilydd y sawl sydd ar ddawn, y sawl sydd ar ysbryd ynddyn nhw i wneud gwaith droso ti. Beth bynnag yw ym mha fodd bynnag y bydd deglwys ti yn siapo i hunan ti ar dyfodol. A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân bod gyda ni oll. Amen. Amen. Diolch, Alun. Diolch i chi, diolch Aled. Diolch, Alun. Diolch yn fawr. Nos da i chi i gyd. Diolch chi. Nos da.